un sinvergüenza. Si ha sido capaz de hablar con la persona que me estaba haciendo daño y creerla, ¿de qué no será capaz? He sentido que en estos casi 3 años de relación jamás dio la cara por mí. Jamás me defendió. Me dejó sola y perdida solo por guardar su cara públicamente. Si tú te arrepientes de tus decisiones, imagínate yo que he perdido mi trabajo y he hecho que mi madre enfermase. Yo también quiero decirte que me equivoqué. Tanto yo como toda mi familia nos tragamos las mentiras, y todo lo que decías y les decías que me amabas, y que tu relación estaba rota desde hace casi 3 años. El mismo tiempo que llevas conmigo. Estuve 2 semanas sola en casa pidiendo que viniera a apoyarme y jamás vino. Suerte que mi familia me acompañó a todos los trámites. He perdido mi trabajo, mis amigos, mi vida, por defenderte mientras tú, la que hacíais públicamente que era tu mujer, me destrozabais mentalmente. Todo por no reconocerme públicamente. Estuvo enamorado de mí 3 años en los que él jamás os contó la realidad. 3 años en los que no supo decir al mundo lo enamorado que estaba de mí. Permitió todo acto de vejación y humillación hacia mí mientras vivíamos en mi casa. Nadie debería consentir que la dejen de esta manera. El error mío, haberle puesto por delante de mi carrera y de mí misma.